Jumpa lagi dengan saya di Jarkenal. Pada kesempatan video kali ini saya akan memberitahukan tentang tata cara memperbaiki roda belakang yang selalu bunyi rotok. Tapi sebelum itu jangan lupa like, subscribe. Bagi yang baru gabung jangan lupa tekan tombol. Baik kawan-kawan, seperti ini kondisi motor yang juga ada suara kelompok di belakang. Apa yang terjadi kita lihat di dalamnya seperti apa dan ada apa, kita bongkar dulu. Nah, yang rusak nih, kan rusak, iklarnya rusak nih. Ini yang suka berbunyi kotok. Ini akibat muatan berat. Muatan berat dan jalan yang rusak. Ini seperti ini. Baik, kita langsung aja ganti dengan yang baru. Ukurannya berapa? 6301. Hancur, dia nggak bisa lepas dengan yang bagian luarnya, dan dia udah parah banget rusaknya. Ini kita akan sulit lepas. Biasanya kalau untuk lepas ini biasanya pakai silas dulu, baru didorong dari badan. Baik kawan-kawan, itu saja yang bisa saya sampaikan. Semoga bisa bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih atas kebersamaannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.